Mudah-mudahan kita sabarataan bisa menjadi umat baginda Rasul yang soleh dan solehah dan mendapatkan syafaat dari baginda Rasul. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin. Qala al-Imam al-Ghazali, inna shauma rubu'al iman, bimuqtada qawlihi sallallahu alaihi wasallam, as-saumu nisfus sabri, wa bimuqtada qawlihi sallallahu alaihi wasallam, as-sabru nisful iman. Imam Al-Ghazali mengatakan puasa itu seperempat iman. Dan itu sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, puasa adalah setengah sabar. Dan hadis Nabi yang lain mengatakan, dan sabar adalah setengah daripada iman. Maka puasa adalah setengah daripada iman, seperempat daripada iman. Jadi puasa itu setengah daripada sabar, dan sabar setengah daripada iman. Jadi puasa adalah seperempat, jadi seperempat iman. Artinya begini, kalau orang tidak ada keimanan di dalam puasa, itu sulit terlaksana puasa. Bisa aja berdusta orang sambil bawudu minum. Nah, ya kalo, kisah bakumur-kumur pagi nih. Tiga kali bakumur-kumur, ditaguknya kanyang, kada haus lagi pian. Bakumur-kumur pakai banyu ledeng, kada tahu jua orang. Asa jangan bakumur-kumur lawan anu aja, kuah rawon aja. Amun kuah rawon ketahuan banar itu. Kada bakumur-kumur, makan, ya kalo. Nah, ke dapur, bini guring, anak bamainan, lirik-lirik ada sisa makan, takuk dimakannya. Nah, ada tahu orang. Adalah orang menjagai berataan, kada kalo. Kada dijagai orang jua. Siapa menjagai? Dilihati noh. Bapuasa kah kada kah sidin, lihati dari pagi, tangah hari, sore, mbah kalapahan. Nah, ini kan kada, amun kontrol iman ada, kada apa-apa. Paling kakanakan halus saja pian nang bisa, bisa ai inya makan. Kita kada tahu kada. Ulun bahari kaitu, lagi halus. Lagi halus. Kelas 1 SD. Dulu kelas 1 SD itu umur 7 tahun, ingat banar ulun. Perjalanan pian jauh banar dari Kenanga Dua, Kebun Bunga tu sampai ke Pasar Kuripan situ. Nang tahu orang Banjar tu, mulai Kenanga Dua, Kebun Bunga tu ke belakang, ke jauh Pasar Kuripan, bajalanan aja. Kawan ulun ngarannya Muhyar, 5 tahun di atas ulun, bakawan lawan orang ganal. Ulun umur 7 tahun, jalanan pian. Pas sembahyang juhur, bayang jua anu bawudu dia no di sungai. Sungainya halus aja. Coklat warna banyunya. Waktu bawudu minum. Nah, ngarannya kakanakan lah, minum ulun. Mun dipikirakan bungul banar, warna coklat gitu kan diminum. Kuning kadanya, coklat lah kuning. Jakanya banyu jernih kaya kalo lah. Iya, kada apa-apa, kurang lebih banyu ledeng kaya biar diobati orang. Kurang lebih ini banyu kuning, ingat lah ulun minum. Saking hausnya, bejalanan, kenapa jua bejalanan? Jalanan, kada tahu, kada bisa bediam, kakanakan bahari lagi halus. Dari Kebun Bunga tu nah, sampai ke rumah sakit Ulin, jauh lo. Pas satu, jalan jua. Oh, maka. Rupanya dibebasakan kuitan ulun bahari itulah ulun tu. Jadi bolang sampai hari, no. Sampai ada gelombongan, tahu gelombongan lah ya? Apa gelombongan tuh? Balon. Nah, orang Banjar gelombongan. Gelombongannya tuh panjang pian, masih ingat lagi memorinya tuh. Nah, panjang kayak ular gitu nah. Nah. Masuk Pasar Kuripan, tahu jua kenapa kah masuk ke situ. Nah, jalan-jalan. Pas melihat gelombongan, diinjak-injak orang ai, nya anu, bekas buangan orang kah apa kah. Ambil ai, ini masih bagus. Ditiup, bagus. Tapi kadanya kada gasan dimainakan, dijual lawan kekanakan lain. Nah, tahu banar jua dagang ini lagi halus. Dijual. Tahu berapakah? Ulun ingat dulu tuh, ya Allah, macam-macam. Itu kekanakan. Kuitan jam 9 belanja. Tiap hari belanja kada pakai kulkas. Dulu tahun 80-an, mana bakal kulkas? Tulak ke pasar sejumput, ditukar, apakah kena ada buah sawo kah, pisang kah, jagung kah ditukar sidin. Apakah wadai-wadai? Kena menjumput sebiji itu. Andak di atas lemari. Ini kuitan ulunnya kada tahu. Belum pernah ulun berkisah lawan pian, berkisah ulun. Ayo. Kena ulun kisahkan tertawa sidin tu kira-kira. Andak di atas, di lemak, di anu, di kamar. Ada lemari, andak ulun di atas itu. Kena kada ada orang, ulun makan sedikit, andak lagi. Anu, puasa masih lah, jar kuitan. Inggih, puasa, mengeramput. Nah, itu kekanakan, Bu ai. Iman kada tahu lagi kisah iman, Islam, ihsan, mana tahu lagi. Baca Quran jangan kada bisa lagi dahulu tuh kelas 1 tuh. Beda wahini lah, ada TK Quran. Dahulu kada ada TK Quran. Wahini metodenya bagus. Nah, itu. Nah, kalau kita yang sudah remaja, dewasa, orang tua ini, iman yang berfungsi. Bisalah mengakali untuk berbuka puasa orang kada tahu, nyaman banar. Tapi karena ada iman, maka iman ini yang mengontrol. Iman yang mengontrol. Nyaman aja buka kulkas kada ada, minum teh. Wah, pian nyaman banar. Ini wayahini jam-jam kayak ini belum lagi. Kena kalau misalnya nang panas-panas jam 2, jam 3, uma handaknya minum. Malihati teh masih sisa sahur, baliuran pian. Itu orang lah, bisa ai ke dapur minum nah. Tapi amun sudah tuha, sudah nang ganal, masa ke itu jua. Iman yang mengontrol, supan kita dilihat Allah. Oke lah orang lain kada melihat, tapi Allah nang melihat. Makanya as-saumu rubu'al iman. Ada iman, dengan iman itulah lalu terkontrol. Nah, ini bagusnya puasa ini. Biar ada warung, dasar kada handak, dasar ada iman kada mau. Biar ada makanan, minuman nyaman di hadapan disurungi, kada mau jua buka. Kenapa? Beriman kepada Allah. Nah, itu. Kada usah gin warung diobrak-abrik, kada usah gin. Nang kaya apa ha? Ya kan ada jua nang kada bapuasa Ramadan tuh. Ibu-ibu nang datang bulan kada bapuasa. Anak-anak kada bapuasa, orang musafir kada puasa, orang tuha-tuha, nang tuha-tuha 100 tahun. Kai nenek nang 100 tahun padatuan, jangan dibanguni sahur. Datu, bangun sahur, Datu. Kasihan sidin. Tinggal tulang aja lagi sidin. Ya, Pak. Amun ditiup gitu, rabah. Paribasanya itu. Ya kalau lah. Nah, itu kada usah dibawa besahur, disuruh-suruh besahur, bayarakan pidyah aja. Kada ada duit aku, jar sidin. Umpama, tapi orang kaya itu gin nang ratusan tahun tuh bapandir gin ngalih, mandangar gin ngalih, dimandii, dibajui, diguringakan, kaya kakanakan halus. Subhanallah, aduh, harus sabar. Itu jangan disuruh puasa itu. Gigilaan banar ai nyuruh sidin puasa. Yang kurus, pernah aja lah pian melihat nang tuha-tuha kurus banar tuh nah. Ya Allah, maka kasihannya ai. Diangkat, dimandiakan ke WC, dibajuakan, kena di, masya Allah, kasihan. Nah, bungkuk sidin ai. Kalaupun duduk, bungkuk, nah, ya Allah. Karena, nah, itu tuh kada usah puasa. Nah, jadi apa ngarannya? Puasa ini dituntut iman. Iman kepada Allah. Kalau sudah memang kita berpuasa itu kita, apa ngarannya, karena tunduk lawan Allah, beriman kepada Allah, merasa Allah melihat, kada wani kita, kada wani. Kada bagaduh orang handak buka kah, orang kada puasa kah, urusan orang. Ya Allah lah. Kalau pang ada melihat warung pas batisnya juntai-juntai kada puasannya makan, tasarah inya situ. Aduh, bagaduh. Kalau pang kacar kah kita handak jua makan, kada. Di hadapan tu nah makanan, kada handak kita. Biar ayam panggang julungi wahini, mun pian ni urang nang soleh-solehah, julungi nah ayam panggang, nasi kotak, makanan, kada mau. Mun dibari samiliar tahu am lagi lah. Ini jar nang orang uji iman jar. Tes apa ngarannya, keberagamaan. Kawa kah kada kah? Jangan samiliar, 100 juta. Nah, ibu dikasih 100 juta, 100 juta dibari nasi kotak. Ayo eksperimen nih, eksperimen sosial. Nih, bari 100 juta. Nih, 100-nya di hadapan sudah. Makan. Amun saurangan bisa ya lah. Amun banyak supan. Banyak supan. Mun saurangan bisa ai 100 juta. Kena dikodok jar. Nah, ya kalau tampulu ada nang mambarii, mentes kada apa-apa, aku makan kena. Atau maakalnya, maakalnya. Push up 100 kali. Bis push up 100 kali kalapahan. Hah, amun sudah kalapahan kada tahan lagi nih, kada apa-apa jua babuka. Nah, lalu babuka inya, maakal ngarannya. Nah, sama tuh orang anu lah. Nah, ini kisah persoalan puasa, hukum puasa. Kan ada kalau orang nang bagawi puasa nih, nang buruh bangunan, nang membawa apa ngarannya, memikul apa, beras, gula, tepung, ampat karung, pian orangnya halus ya di pelabuhan tuh, bacucuran keringat, kada babaju, tapi basalawar ja pang, Bu ai. Kada babaju, uma ulun lihat, ya Allah, kuat banar bagian itu lah. Di Banjarmasin tuh nah, di Pasar Harum Manis tuh. Uma, awaknya halus, tapi pang beisi awaknya tuh. Empat karung, ganal karungnya pada awaknya, kawanya maangkat, cucuran keringat. Nah, itu kaya apa kira-kira hukumnya? Berpuasa kah kada kah? Wajib berpuasa. Caranya tetap basahur, jangan kada umpat basahur, ambil sunnahnya. Artinya dengan basahur tu memang inya ada niat puasa. Niat puasa. Sembahyang subuh. Habis sembahyang subuh tetap berpuasa. Sampai jam 6 tetap berpuasa. Sampai jam 7 tetap berpuasa. Tulak ke pasar. Inya gawian di pasar, baangkut barang ganal. Buh. Sampai di pasar, istirahat satumat kah dulu, bakumpul-kumpul kaya apa kah kisahnya, jam setengah 8 ada sudah gawian, baangkat ampat karung sekali maangkat mangga sampai buhannya itu ya Allah lah. Oh, jar ulun hebatnya, hebat buhannya itu, bacucuran keringat pian. Umpama tuh sekali maangkat itu haus atau masih kuat, ambil lagi, sampai ke tempat lagi, dianunya lagi, kada tahan lagi, harus minum. Nah, itu kada badosa, tapi tetap puasa dahulu di awalnya. Jangan, aku isuk bagawi jua jar, kadanya tahan jua bapuasa. Boleh haja pang kada bapuasa, kada bapuasa lalu, kada basahur, kada bapuasa di awal-awal, itu badosa hukumnya. Jadi nang kaya buruh bangunan nang bulan Ramadan harus bagawi, kalau kada bagawi anak bini kasian. Ya kalo, dapur kadada, kada mengepul asap. Nah, mengepul asap wahini kada mengepul lagi pang, pakai gas. Ya kalo lah, tu bahari mengepul asap tu. Jadi kaya apa? Tetap bagawi. Buruh bangunan. Wah, pian pasir semen itu barat itu, tambah koral pulang, disekop itu, uma pian. Nang suah manu itulah tahu tu rasa. Maangkat semen sebiji tu gin barat banar pian, kaya batu gitu tu. Barat itu nang satu sak tuh. Pian sanggup lah maangkat? Amun dasar kada talatih kada kawa itu, bah. Ulun suah merasai, mujur beratnya. Berat pian. Hanyar tahu ulun. Itu bagawi kayapa hukumnya? Wajib manafkahi anak bini, tapi dalam keadaan puasa. Berat kalo. Nah, jadi apa hukumnya? Hukumnya tetapnya berpuasa. Tapi kalau kena pas sudah sambil puasa ternyata gawiannya berat lalu kada tahan lagi, buka. Kada dosa, sebab kada tahan lagi. Kada bagawi kasihan anak bini, bagawi puasa kasihan, serba salah kalo. Jadi kaya apa? Gawi dua-duanya, puasa, tapi di pertengahannya, kada usah pertengahan, paling 1-2 jam udah ai keok sudah. Letoy, minum ai. Tapi minumnya pulang jua baadab, jangan di tangah orang nang bapuasa, ini baadab. Orang nang bapuasa kada kacar kada, kada kapengen kada, sebabnya memang ada iman kada handaknya. Biar pian minum apakah, es kelapa kah, kada pedulinya. Orang puasa tu kada peduli, pian ada nang kada bapuasa, biasa aja. Biar makan ayam panggang, kada bagaduh. Artinya orang berpuasa ada iman. Tapi adab orang yang kada bapuasa, bersembunyi, itu nang bagus. Kada mangacari, kada jua pang kacar, orang kada anu, kada ada waktu, belum waktunya. Tapi kena bila sudah waktunya kacar tuh. Wah, aja nyamannya jar. Handak tuh makan. Tuh kena pian handak babuka tuh. Insya Allah nyamannya teh panas. Nyamannya ayam panggang. Nyamannya bistik. Nyamannya opor, apa diborong seberataan. Diborong seberataan. Duit banyak. Banyak pasar Ramadan, pasar pagi. Wah, habis ditukari. Pasar pagi itu rami ya, kada tahu jua. Ini pasar pagi pang lah, sorry berarti kada ada lah. Ada ya lah. Yang di depan-depan situ. Oh, habis ditukari pas ratan handak babuka itu 5 menit lagi, uma nyamannya. Aku nang ini dulu nah, handak dimakan. Ya sudah ada di hati tuh. Aku nang ini, ini, ini. Habis nang dimakan. Itu kacar tuh. Tahu kacar lah pian? Kepengen, kepengen sebab dia sudah mau berbuka. Kada mau pang kena pas adzan, aku kada handak jar, kada handak babuka. Aku masih puasa. Kada boleh itu, harus makan, wajib hukumnya. Nah, kalau orang kada berpuasa, kada ada kisah. Orang kada berpuasa tuh kanyang pian. Pagi makan, merokok, ada kopi, bah, kakanakan lewat, bah, jar tu nah, kada puasa sidin tu, kakanakan melihat, ada nang kaya itu kalo, nah, berokok, pagi berokok, tiap hari ka sebulanan kada puasa. Ayo, makan nasi, tengah hari makan nasi lagi, sore makan lagi, kanyang. Pas melihat orang bukaan, beh, makanan yang itu aja kajar. Inya kada peduli, kada ada kacar, kada ada kapengen tu kada ada. Tapi kalau orang nang berpuasa ini pian, mun kurang-kurang iman, ya tadi tu, habang hijau, nyamannya, nyamannya, nyaman tarus, balum dirasai lagi nyaman sudah. Bingka berandam, bingka kentang, bingka telur, bingka apa lagi, Bu? Bibingkaan, sarah pian mun tahu. Banyak banar bingka-bingka di anu kita ni. Apa bingka? Nyaman tu pian, kada tahu rasanya, kada tahu lagi. Malihat aja nyaman. Itu orang puasa. Tapi orang kada puasa, nya kanyang, kada nyaman ai. Orang kanyang, orang kanyang. Tiga piring makan, disuruh pulang orang makan, nah, ni nah, menu ini, menu ini, menu. Kada nya hakun pang. Kada kawa lagi membuat, kanyang sudah, badiri gin kada tapi kawa, badiri kada tapi kawa. Tu orang kanyang, orang kada berpuasa. Beda orang berpuasa tu nyaman, indah. Amun sudah waktunya diizinkan oleh Allah berbuka, masya Allah. Nah, itu. Nah, jadi orang yang tadi, ini hukum tadilah, orang yang tadi lapah bagawi, pekerjaannya berat, itu tadi tetap aja puasa dulu, basahur jua, bapuasa pagi dulu, belum bagawi jua lagi, puasa aja dulu nih, puasa. Jangan subuh-subuh, habis setengah 6 gitu lah, pagi-pagi setengah 6 makan sudah itu, itu kada boleh. Gasan kekuatan jar anu bagawi. Itu kada bapuasa, puasa aja dulu. Siapa tahu kada jadi jar bos, kada jadi jar, barang kada jadi datang, anu kapalnya tenggelam jar. Kapal tenggelam, nang barang nang diangkut dari Sulawesi ke handak sampai Samarinda tenggelam, kada jadi begawi. Nah, lanjutakan puasa. Kadada jua barang nang diangkat tuh, nang di pelabuhan. Tapi kada mendoakan kapal tenggelam pang lah. Sian pulang urang. Lawan urang-urangnya ja mati, masuk surat kabar, ya kalo lah. Nah, jadi ada kondisi-kondisi kaya itu. Siapa tahu jua pas datang nang ke tempat gawian, jar bos, kita kadada nang diangkat ja, nang itu ja gawian ja. Sedikit aja gawiannya, apa kada memadai ja, dibari pulang duit ni nah. Ah, kenapa bos dapat duit sing banyakan? Aku lagi pas dapat duit banyak, nah, aku babagian buhan ikam jar. Nah, artinya sudah pasang niat bapuasa dari, pokoknya basahur, bapuasa pagi itu puasa. Pas keadaannya kada memungkinkan untuk melanjutkan puasa karena berat banar gawian, babuka kada badosa. Tapi amunnya mulai setengah 6 udah ngopi macam-macam, itu kada boleh ngarannya. Belum begawi masalahnya. Lain kalau sudah begawi, lapah banar karena memang berat banar, kada memungkinkan untuk berpuasa. Kawa dilawani sejam, 2 jam, begawi 3 jam, sampai tengah hari. Tabantai jua awak. Kada kawa lagi bagarak, ada sudah harus minum jua. Nah, itu tuh. Nah, kan ada jua kalau orang nang kisah anu pamain bola jar. Orang muslim di Eropa pemain bola. Inya sudah memang gawiannya main bola. Main bola tuh apa kada lapah? Lapah. Bolanya yang disepak halus saja. Ya Allah lah. Tapi mainnya sejam, sejam berapa? Kada tahu ulun hitungannya. 90-an, 90 menitan. Wuh, pian buka ke sana kamari mangapungi bola tu aja, apatnya lah bola tu ditendang-tendang. Iya. Baharga banar bola itu. Kawa masuk ke gawang, senang banar. Maka nang lucunya, orang memasukkan bola di gawang tu kalau sudah bukah tu lah, nya mairit bola, kawa memasukakan, kawa masukakan, bukah, bukah lagi nya. Nah, hakunnya balapa-lapa bukah, jaka badiam. Saking gembiranya inya, nah, bukah lagi, acu bukah. Nang bungulnya jua kawanannya pulang, bukah jua manyasahi. Habis manyasahi harus ditindihinya barataan. Taka bawahnya ditindihi. Jar ulun. Tapi itu orang main bola, orang katuju. Orangnya katuju. Biar bola bulat ngitu tetap aja ditendangnya. Ya kalo lah. Bulat nitu ditendangi, sasahi ka mana kamari disasahi. Tapaluh-paluh awak, hakun aja. Tapi itulah permainan. Inya dituntut untuk bermain, pas mainnya di bulan Ramadan. Siang pulang misalnya main jam 2, umpama nih pemainnya puasa muslim. Amunnya sanggup silahkan, amunnya kada sanggup babuka. Tapi main dahulu. Jangan sebelum main buka langsung. Main dahulu. Pas tahingal, hanyar babuka, minum situ di pinggir anu lapangan. Kada apa-apa. Nah, itu kisah caranya tuh kayak itu. Supaya kada berdosa. Ini kada. Kadada basahur kada, langsung aja makan-makan pagi. Nah, itu kada boleh. Jadi tetap menghargai bulan Ramadan, kewajiban tetap dilaksanakan, namun kada memungkinkan. Nah, itu. Dan itu jua kaitannya dengan iman jua. Ini kewajibanku sebagai seorang muslim. Rukun Islam dilaksanakan. Masuk Ramadan wajib untuk berpuasa. Inya anum, tapi pekerjaannya berat banar. Nah, itu tuh nang tukang-tukang tuh harus tahu nang kayak ini nih hukumnya nih. Jangan kada puasa langsung. Kada puasa langsung, pagi-pagi udah merokok, udah mau kayak itu. Tetap berpuasa dahulu, bagawi, pas lapah banar, buka aja kada apa-apa. Sebab kada memungkinkan, kan perlu tenaga. Pas maangkat, bakaras jua nih lah, bakaras jua handak puasa. Pas maangkat, rabah maangkat anu, maangkat satu sak semen tadi, rabah, iya am. Semennya gugur ke batis, batisnya pulang anu, aduh, sakitnya. Itu kalau barat itu kayak batu semen tuh. Nah, itu jar Imam Al-Ghazali, puasa itu adalah seperempat iman, jar Rasulullah, puasa itu setengah sabar dan sabar itu setengah iman. Tsumma huwa mutamayyizun bi khasiyatin nisbati ilallahi ta'ala min baini sairil arkan. Dan keistimewaan puasa ini dibandingkan dengan dengan rukun-rukun Islam yang lainnya, dia khusus untuk Allah puasa ini. Nah, khusus untuk Allah. Mun kada, sebab apa yo, apa ngarannya, nang tahu kita berpuasa kadanya itu kan Allah. Jadi itu khusus untuk Allah. Orang kada berpuasa Allah tahu, orang berpuasa Allah tahu, dan kualitas puasa pun beda-beda. Ada kalo khutbah tadi, ya, tadi Jumat, puasa terbagi tiga, jar Imam Al-Ghazali. Ada puasa umum, saumul umum, saumul khusus, saumu khususil khusus. Kalau puasa orang umum itu manahan kada makan, kada minum, manahan nafsu, kada manggawi gawian yang itu. Paham lah? Paham kada? Gawian yang itu, dua laki bini maksudnya. Ini kai nenek sudah kai-kai, awak lapah masih aja lagi manggawi itu besaung. Itu zaman Nabi kalo. Ingat tahu kalo pian kisahnya. Kai nenek. Kaya apa kai nenek bertenaga masih lah. Puasa. Manggawi gawian itu hubungan suami istri. Hubungan kai nenek. Wah, hebat kai nenek. Datang lawan Nabi mengadu, "Nabi, ulun nah salah. Ulun menggawi, anu, waktu puasa Ramadan begawi." Rupanya nenek ini masih cantik banar, nenek ini di hadapan si kai, bungas banar. Banafsu kai. Si nenek jua melihat kai, kai ini masih anum kayaknya, umur 30. Terjadilah perbuatan terlarang. Si nenek lawan si kai datang lawan Nabi. "Nah, kami salah nah, wahai Rasul. Tagawi." Kaya apa mun tagawi? Tagawi itu mun kada sengaja lah, sengaja gitu. Kalanya kada sengaja pang, kalau pang pas begawi kada ingat guru ai ulun jar. Maulah kada ingat. Kalau makan bisa kada ingat lah, tapi suapan dua pertama, ketiga sedikit lah. Amun sepiringan tu wallahu alam ingat kah kada kah, atau sengaja kah kada ingat mun sepiringan. Nah, wallahu alam. Jar Nabi, kalau kaya itu ikam merdekakan hamba sahaya. Kada beduit Nabi ulun. Jar nang kai nenek, kami kada beduit Nabi ai. Kami tu orang miskin. Oh, kaya itu kah jar Nabi. Nah, ini bijaksananya Nabi lah. Hukum tu elastis, elastis tu apa lah. Ah, kada usah gin, kada tahu jua bahasa Banjarnya ulun. Apa elastis tuh? Kayak karet, kayak karet. Pokoknya kada tetap harus kaya itu tuh. Oh, kaya itu kah jar Nabi, ikam miskin kah, kada kawa memerdekakan hamba sahaya. Kalau kaya itu jar Nabi, ikam anu puasa 2 bulan. Bah, Nabi, puasa 2 bulan berturut-turut. Nang ada sebulan aja gin ulun hantup bini ulun. Si nenek lawan kai ini nih. Ini kisah tadi saumul umum tadi nah, puasa orang umum. Dilanggarnya jua oleh si kai, ditambah oleh pian lah anunya nih untuk menebus kesalahannya harus berpuasa 2 bulan di luar Ramadan nih, 2 bulan nih di luar Ramadan berturut-turut. Ayo berturut-turut 30, 60 hari. Udah gampang ini. Ini kada perlu harus melihat ru'yatul hilal kada. Kalau pang harus melihat ru'yatul hilal kada, puasa aja 2 bulan. Ada urusan ini, ini bayar kafarah ngarannya. Anu menebusi nang kesalahan tadi. Ujar nang badua ni, kai nini, kada kawa ulun wahai Nabi, kami ni tuha. Ha, ya kalo ada aja tarus alasan. Ayuha jar Nabi. Amun kaya itu bari makan fakir miskin 60 ikung. Uma, 60 banyaknya. Amun 60, 60 banyak 60. Amun nang saikung aja 30.000, 25.000 duit, pakai duit tukarakan nang nasi apakah, kada apa-apa. Amun 60 ikung kada sanggup Nabi ai, kada sanggup. Kami ni miskin banar. Ayo, kada ada jalan lagi nih, bingung kaya apa. Pertama kada kawa, nang kedua kada kawa, nang ketiga tawar menawar. Ini kada jual beli hukum pang. Keadaan memang kaya itu, kada memungkinkan. Itu fatwa lah. Jadi fatwa itu kada kawa langsung Kada boleh, harus kaya ini, kada kawa. Lihat keadaan, kondisi. Hukum asalnya kaya itu hukumnya. Tapi ternyata hukumnya bisa aja kada dilaksanakan kan keadaan kada memungkinkan. Nah, itu fatwa kada sama lawan hukum. Hukumnya kaya ini. Tapi kada kawa jua hukumnya dilaksanakan karena kondisi kada sesuai. Nah, kondisi ini memerlukan fatwa. Fatwa ini bisa aja kada sesuai dengan hukum, sesuai keadaan. Kada handak nyaman-nyamani pang, tapi amun dikarasi jua nang tiga itu, pilih salah satunya kada kawa jua. Kada kawa jua sidin. Batutuhaan 2 bulan berpuasa atau memerdekakan hamba sahaya, mencari duit di mana? Atau memberi fakir miskin, 60 orang fakir miskin untuk berpuasa, memberikan makan gasan berpuasa, buka puasa. Kada ada duitnya, kaya apa kada ada jalan lagi. Ujar Nabi, mun kaya ini nih, sekalinya ada orang datang pian bawa korma. Bawa korma satu tentengan, satu kresek. Kada ada pang plastik bahari itu lah. Pokoknya satu tentengan lah. Lihati Nabi korma, dah ai. Jar Nabi ni urang membari korma lawan sidin. Bahadiah lawan Nabi nih. Jadi nang badua di hadapan nah ikam nang sidinnya. Ni kurma urang membari, kubari gasan ikam badua. Ni julung lawan urang nang paling pakir, paling miskin di tempat ikam. Wahai Nabi, kadada di kampung kami tu nang paling pakir dan paling miskin selain kami. Kalau kaya itu ikam ja badua makan dah. Ayo, itu bagusnya, hebatnya cara dakwah Nabi itu kaya itu. Ini aduh ini ada urang kada sumbahyang kafir, masuk neraka, bid'ah, muyak banar itu tuh. Tampiling tuh pang. Ya lah, tampilingnya sudah. Dikit-dikit bid'ah. Urang ziarah kubur syirik. Di mana dalilnya urang ziarah kubur syirik? Bungul banar, nah bungul puasa. Muyak banar kalau urang batahlilan bid'ah, masuk neraka. Tuh kada bijak lalu, masuk neraka, masuk neraka. Muar urang. Nang preman-preman kada sembahyang nu kafir, masuk neraka. Tampilingnya pian. Urang bagamat mamadahi itu, dikawani dahulu inya. Inya main catur umpat jua main catur. Pas kena waktu adzan juhur, ampih saurang. Ka mana pian? Sembahyang. Inya bisa ai bapikir saurang. Kada usah dibawai gin bisa inya kena, oh, sembahyang sidin lah. Kena tukarakan kah baju koko kah. Nya kada babaju sidin, batato nah, tukarakan baju kah, tukarakan anu jua sarung kah nah. Apa guru pian nyuruh urang sembahyang kah? Kada, ikam kada babaju digigit nyamuk. Nah, kaya itu aja, bapak anu pelan-pelan. Bisa ai kena sambil didoakan ya kalo. Ini kada kafir, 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 kafir terus. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Se-Indonesianya sambatnya kafir. Barang siapa yang kada berhukum dengan hukum Allah maka kafirlah ia. Urang Indonesia ini kada ada hukum, hukum Al-Quran, kada hukum Al-Quran dan Sunnah, kada berhukum itu, berhukum dengan hukum Pancasila. UUD 45 kah? Kafir. Nah, ham. Jadi bomnya itu negara kita. Tubuhannya itu. Ke mana kita ka situ bapandir lah? Baik, kembali lagi. Jadi puasa itu untuk Allah dan Allah tahu siapa nang bujur-bujur berpuasa. Nah, Allah tahu ada nang bujur-bujur berpuasa, matanya dipeliharanya, telinganya dipeliharanya, seberataan anggota tubuhnya dipelihara. Nah, ini nang puasa orang khusus nih. Kada sabarataan hakun kaya itu, mata dijaga, talinga dijaga, lisan dijaga. Maka nang rame banar tu lisan ini, duduk badua, batiga, baampat, rame mandirakan urang. Bilang kadada kawa kada mandirakan urang, urang dipandirakan. Tu nah haji tu nah. Maka nang bibir sambil mencibir. Tu nah. Sidin tu nah, kisahnya aja bawah ini bakupiah-kupiah. Bahari ya, bajambul, balepis, baapa, kadang seluar handap. Kadang menyuang ayam, bajudi. Apa-apa gawian kada kakaruan. Wah, pandir, oh, harat banar pandir. Nang saikung mendangar ni asik jua, oh, kaya itu kah. Nang saikung nang ngaji tu nah tu kaya apa tu sidin tu jar. Sidin tu kaya apa? Sama aja jua tu jar. Nah, rame banar, bejam-jam mandirakan orang aja. Ha, ini nih, muntung nih. Ini kada bujur-bujur bapuasa. Maanu ngarannya yufsidus shaum, merusak puasa, bukan yubtilu, bukan. Yubtilu shaum kada, kada membatalkan kada, tapi merusak. Merusak tu nilainya kadada. Kada membatalkan, sebab nang membatalkan tu makan minum, melakukan hubungan suami istri tadi. Selama inya kada makan minum, kada melakukan hubungan suami istri, inya menyambati orang, itu sah haja puasanya, tapi rusak. Makanya jar Nabi, nang kaya ghibah itu tufsidus shaum, merusak puasa. Artinya puasa kita sah tapi rusak. Jadi Allah Maha Tahu mana orang yang berpuasa hanya menahan lapar, anu haus dari makan dan minum aja, mana orang yang menahan diri untuk tidak maksiat, seluruh anggota tubuhnya untuk kada maksiat, mana yang orang hatinya selalu zikir kepada Allah saat dia berpuasa. Nah, ini nang lebih khusus lagi nih, nang hebat banar, istimewa. Puasa orang nang hatinya selalu zikir dengan Allah. Membaca Quran ingat Allah. Mun kita baca Quran belum tentu ingat lawan Allah. Kita sembahyang tarawih, mereka ingat lawan Allah. Mun kita bisa jadi ketika salat tarawih kada ingat jua lawan Allah. Baibadah, baibadah tapi kada ingat. Nah, buhannya ini jangankan perilaku ibadah mahdoh, ibadah formal, yang kada formal aja, bajalan, balilihat, mendangar, napakah digawi macam-macam, itu jadi dikir. Karena sudah terbiasa melatih dikir kepada Allah. Nah, ini yang jar Nabi dalam hadis qudsi, "Kuntu idza ahbabtu abdan kuntu lahu sam'uhu idza sami'a wa kuntu lahu basaruhu idza basara." Aku, jar Allah, bila sayang lawan hamba, maka akulah pendengarannya ketika dia mendengar, akulah penglihatannya ketika dia melihat. Jadi mata kada dipergunakan untuk maksiat, tapi dipergunakan untuk taat. Pas melihat, merasa Allah nang memperlihatkan, ingat kepada Yang Maha Melihat. Seorang merasa kada melihat, Allah nang Maha Melihat. Sebab sifat melihat itu hanya sifat Allah. Kita ni kada melihat, diperlihatkan. Adalah pian waktu lagi halus, waktu lahir, hanyar keluar, kuitan melahirakan, wek, wek, wek. Adalah pian melihati saikung-ikung pinandu, ini abahku, mama, anu, acilku. Kada tahu kita. Ada bisi mata, seolah-olah kada berfungsi. Ya kalo? Kada tahu kada. Adalah pian ingat, ingatan kita aja kada ada, belum ada lagi waktu lahir tuh. Adalah pian? Mun ada, harus banar tuh orangnya sakti. Ya kalo, wis lahir, hah, pian acil ulun kah? Eh, takutan orang bukahan. Ada bayi kaya itu tuh. Wek, wek, habis itu takurihing, pian acil ulun kah? Pian ngarannya Siti Khadijah kah? Ah, apa ada lagi orang takutanan. Ya kalo, bayi bisa bepandir. Nabi Isa itu, ya Allah, dianggap orang Tuhan itu tuh, saking istimewanya. Nah, jadi Allah Maha Tahu kualitas orang yang berpuasa. Dan karena Allah nang Maha Tahu siapa nang bujur-bujur berpuasa, bahkan berpuasa hati untuk tidak ingat selain Allah, maka Allah yang pantas mengganjar mana nang dapat pahala sekian, sekian banyak, sekian, itu Allah yang Maha Tahu. Ada jua nang makan kada, minum kada, tapi gawiannya ada jelas kada. Napakah nang dianu, digawi, ya manggibah tadi termasuk. Nah, itu. Idz qala Allah Ta'ala fi ma hakahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu hasanatin bi asyri amtsaliha ila sab'imi'ati dhi'fin illa shiyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Jar Nabi, setiap satu kebaikan itu dibalas 10 sampai 700 kali lipat. Nah, ini hitungan balasan Allah. Jadi hitungan nilai itu dari 10 sampai 700, itu hitungan amal tuh, ganjarannya itu antara 10 sampai 700. Arti 10 itu yang bilangan terkecil. Kalau ibaratnya kalau kita itu memberikan nilai itu 1 sampai 10 tuh rentangannya sedikit aja. Kalau ini banyak, dari 10 sampai 700. Dan 10 yang diberikan Allah itu pun 700 kali lipat. Ila sab'imi'ati dhi'fin, 700, 700 lipat tuh belipat-lipat, banyak banar pemberian Allah dari sisi pahala. Puasa, zakat, haji itu tergantung hati aja lagi. Perbuatannya, gawiannya, amalnya sesuai dengan syariat Allah. Lawan Allah nyaman. Nya bertambah tinggi. Tetapi kalau puasa beda. Kalau yang lain-lain tadi antara 10 sampai 700 kali lipat. Kalau puasa kada kawa, kada kawa dihitung. Kada kawa dihitung karena nang tahu, nang paling tahu kualitas berpuasa itu hanya Allah. Jadi ada nang dilipat gandakan oleh Allah sampai kada terhingga. Nah, itu. Wa ana ajzi bih, aku jar Allah yang membalas puasanya itu. Wa qad qala Allah Ta'ala innama yuwaffas sabirun ajruhum bighairi hisab. Nah, pahala orang yang berpuasa ini disempurnakan Allah sampai pada bilangan yang tidak terhingga. Bighairi hisab. Artinya kada kawa dihitung lagi, banyak banar. Puasa banyak banar Allah sediakan, Allah sempurnakan nilai daripada pahala orang yang berpuasa. Nah, ini tergantung tadi puasa nang kaya apa, puasa nang kaya nenek lawan kai tadi kah, atau kaya apa, itu hilap jar nenek kai ya kalo. Atau nang aneh-aneh, banyak banar pian wahini internet tuh. Ya kalo, tergantung kita aja lagi. Mun kada, apalagi berpuasa, mata kada dijaga. Untung guru ai, apa, mata kada dipelihara guru ai, tapi lisan ambil batasbih nonton ja. Maginnya ai. Kada boleh lalu itu sambil nonton, nang kada kakaruan, banyak berzikir, la ilaha illallah, la ilaha, nonton, la ilaha illallah, tayu liur lagi, la ilaha illallah. Kada boleh, itu mahulut ngarannya. Sama paribahasanya orang di WC sambil batakai, tahu batakai kan? Tahu ja kalo, sambil batakai, Allah, Allah, Allah. Kada boleh, haram. Ini yang ditonton kada kakaruan apa-napakah sambil, atau menggibah orang, la ilaha illallah. Kawan bapandir, kaya apa nang sidin tu pang jua nang kaya tadi tuh, sambil ni tangan tasbih, la ilaha illallah. Itu mahulut ngarannya. Mahulut ngarannya, mencampurakan nang batil dengan nang hak. Nang hak tu bajikir, nang batil menggibah orang, dicampur orang. Amun sudah ingat lawan Allah tu ampih ai sudah itu. Oh, sudah sadang, sadang. Kita ini puasa, menggibah orang ada manfaatnya jua puasa. Nah, kaya itu. Ada nang ditakunakan gak nih? Atau kaya apa? Tarus aja. Ini anu, kalo kita sambil sembahyangan kalo. Isyraq kena lah, berjamaah lah. Hah, berjamaah kah masing-masing? Berjamaah. Hah? Nah, berjamaah. Tu antam anukan sedikit dulu. Supaya pas, kalau nang pas ratan tulu matahari itu kada boleh pulang. Tapi sudah mulai pang. Mulai tinggi sudah. Mulai isyraq. Mulai isyraq tu artinya memancar. Kalau tulu tu hanya terbit. Kada boleh sembahyang pas berkenaan dengan tulu tu, lalu dipancarakan dulu naik sedikit, pancar, hanyar isyraq. Isyraq tu artinya memancar. Wassaumu nisfu sabri faqad jawaza thawabuhu qanuna taqdiri wal hisab. Wa nahika fi ma'rifati fadlihi qauluhu sallallahu alaihi wasallam, walladzi nafsi biyadihi la khalqu fami shaimi atyabu indallahi min rihil misk. Dan puasa merupakan setengah sabar, dan pahalanya itu melebihi undang-undang peraturan honor, honor apa? Upah ibadah. Kan ada undang-undangnya itu ya, dari 10 sampai 700 itu anunya sudah, apa ngarannya, aturannya diberikan sekian. Tapi kalau puasa tuh kada. Dan cukuplah, kata Imam Al-Ghazali, untuk mengetahui keutamaan puasa ini, sabda Nabi yang mengatakan, dan demi jiwaku, walladzi nafsi biyadihi, dan demi jiwaku yang berada dalam genggaman Allah, la khalufu fami shaimi, maka sungguh bau mulut orang yang berpuasa itu, atyabu indallah, itu lebih harum di sisi Allah, min rihil miski, dari bau misik, dari bau minyak harum kasturi. Kada tahu pang lah minyak tu harum kasturi Nabi nang bujur-bujur dari Nabi itulah. Wahini banyak ja beredar minyak harum kasturi. Banyak orang bejualan, ulun gin nukar, tapi itukah nang bujur dari Nabi itu nah? Kada tahu, wallahu alam. Mudah-mudahan nang kaya itu ya kalo. Pokoknya harum. Nah, di sini kan artinya Allah menghargai, istilahnya kalau di sisi manusia, orang kada makan itu seharian tuh bau muntungnya. Artinya tuh kalau secara zahir jelek, bau jelek, kada nyaman. Tapi kada, di sisi Allah itu harum. Nah, itu aja kaya apa kita memahami. Artinya Allah hargai banar orang berpuasa itu. Nang bau tuh baik di sisi Allah. Amun di sisi manusia nang bau, bau jua ai. Tapi di sisi Allah harum. Kaya apa itu kita pahami? Ya sudahlah, namanya Allah kada sama lawan makhluk. Itu lebih hebat jar Allah, lebih terhormat, lebih mulia, lebih bagus di sisi Allah. Nah, itu gin kada usah bicara nang masa nang apa ngarannya, pahalanya yang banyak kada kawa terhingga tadi. Kesah bau muntung aja gin itu luar biasa di sisi Allah bagusnya. Nah, amun di sisi manusia jangan diukur. Amun di sisi manusia bau. Jangan handak hah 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 kaya itu lawan orang. Seorang sudah jam 4, jam 5 itu bau muntung. Pina banyaring-nyaring di hadapan muha orang bapandir. Kalau orang nah jar orang tasinggung pulang nah jar. Apa saja pakai masker tuh bapandir. Kada bau jadinya muntung. Ya kalau lah. Nah, ini pas sudah nih Isyraq nih. Nah, jadi itu aja gin lah, kada ada jua tanya jawab kalo. Biasanya mun jar ulun ada kah tanya jawab, biasanya kada ada pang. Ada kah nang ditakun? Kada ada. Sama jua mahasiswa, ada kah nang ditakun? Diaman aja, rupanya takutan betakun kah, kada paham jua mahasiswa tuh. Anu guru jar, bingung jua handak betakun apa nih takunakan, kada paham jar nah iya. Ya sudah. Mudah-mudahan tadi kesimpulannya, kesimpulannya apa yo? Kesimpulannya puasa itu iman, iman yang dominan banar, dan puasa itu luar biasa, Allah nang memberikan ganjarannya, sebab nang paling tahu kualitas berpuasa seseorang itu hanya Allah. Nah, mudah-mudahan aja kita nang dari pembagian tiga, pembagian tingkat derajat orang berpuasa tadi, mudah-mudahan aja kita ini kada termasuk nang pertama tadi tuh, nang hanya sekedar makan minum aja ditahan, kada itu aja tuh, tapi ditingkatakan anggota tubuh kita berpuasa jua, mudah-mudahan hati kita berpuasa jua. Ya kalo lah, bisa jua hati tuh pian sakit hati lawan orang, itu berarti kada puasa. Iri, dengki lawan orang dalam hati jua tuh. Tapi kalau mun diisi dengan zikir, kada menggaduhi itu. Ya kalo lah, handak ujub, handak ria, macam-macam, kada menggaduhi itu. Inya lawan Tuhan pang. Nah, mudah-mudahan ya kita kawa sedikit-sedikit memperbaiki mutu ibadah puasa kita tahun ini, dan mudah-mudahan lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Itulah yang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Mudah-mudahan kita dapat bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.